Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün öksürüğün anında çözüm olan iki malzemeli bir karışım yapacağız. Hem boğazınızı hem günlük yaşantınızı hem de çevrenizdekileri rahatsız eden ve ne yazık ki bitmek bilmeyen bir öksürük sorunu ile uğraşıyorsanız buyurun bu karışımı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sadece iki malzeme kullanarak kolayca hazırlayabileceğiniz bir karışım sayesinde boğazınızı kısa sürede rahatlatabilir, öksürükten kurtarabilir ve bağışıklık sisteminizi de güçlendirebilirsiniz. Ayrıca bu karışım güçlü antioksidan özellikleri barındırdığından vücuda girmiş olan bu zararlı maddeleri ise kısa sürede vücuttan uzaklaştırıyor. Bu sayede bağışıklık sisteminde güçlenmesini sağlıyor, vücuda oluşabilecek hastalıklardan koruyor. Bu karışım aynı zamanda vücutta ağrı kesici bir özellik de gösteriyor. Bu sayede grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar nedeniyle bitkinlik ya da ağrı hissedenlere de destek oluyor. Ben hemen yapımına geçiyorum. Dediğim gibi iki malzeme çok kolay. Burada Türk kahvem var ve balım var. Bunun ikisini karıştırıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı Türk kahvesi kullanıyorum. Burada da bir yemek kaşığı balım var. Balımı da hemen aktarıyorum. Bu iki malzemeyi bu şekilde küçük bir kasede bir araya getiriyor ve macun kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Homojen bir kıvam aldığında da hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, artık karışımımız hazır. Bunu nasıl tüketeceğimize gelelim. Sabahları bir yemek kaşığı dolu bu karışımdan yiyin ve 5 dakika kadar bekleyin, ardından su için. Eğer öksürüğünüz tamamen bitene dek bu karışımı uygulamak istiyorsanız sabah ve akşam yemeğinden önce olmak üzere, yani günde 2 kez olacak şekilde bu karışımı tüketebilirsiniz. Bu şekilde macun kıvamına geliyor arkadaşlar. Yani benim bu hazırladığım tam bir kullanımlık. Yani bunun hepsini bir kere de yiyebilirsiniz. Eğer bu karışım size ağır gelirse, yani tadı acı, sert derseniz normal Türk kahvesi yapıp Türk kahvesinin içine bir tatlı kaşığı bal ekleyip o şekilde de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Size kolaylık olması açısından. Evet arkadaşlar, tarifim bu kadardı. Umarım tarifimi, videomu beğenmişsinizdir. Ve yeni videolarımdan, yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.